Уый зӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Стадион «Спартак» арӕзтад бынаты федта бӕстӕйы спорты министр Олег Матыцин. Республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ бабӕрӕг кодтой регионы ӕндӕр егъау объекттӕ дӕр. Кусӕг балцы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Нӕ бон цы уыди, уымӕй сӕм фӕкастыстӕм. Перевязкӕ титтӕ сын скодтам, сӕ туг сын баурӕдтам. Йе мбӕлтты йӕхиуыл науӕрдгӕйӕ фервӕзын кодта хуымӕтӕг ирон лӕппу Агънаты Ростислав ныр цалдӕр хатты йӕхи хъӕбатырӕй равдыста, сӕрыстыр дзы сты ӕгас республикӕйы цӕрджытӕ дӕр. Мах цӕгъдӕм нӕ сабибонтӕй цы ирон музыкӕ цыди нӕ зӕрдӕмӕ, ой. Национ уадынгӕрзтыл рагон ирон мелодитӕ зӕрдӕйӕн циндзинадхӕссӕг ӕрыгон къорд рагон балта республикӕйы цӕрджытӕн цӕттӕ кӕны радон концерт национ музыкӕйы алӕмӕты зӕлтӕ нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балц ссыд бӕстӕйы спорты министр Олег Матыцин. Сӕйраг нысан регионы цы егъау спортивон проекттӕ ӕххӕст кӕнынц, уыдон фенын. Фыццаджыдӕр та стадион «Спартак». Ацы объектмӕ уӕлдай ӕргом аздӕхта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлоимӕ бабӕрӕг кодтой ӕндӕр объекттӕ дӕр. Бӕлвырддӕр ме мкусджытӕ радзурдзысты. Ныгуылӕнварс трибунӕйы ӕфсӕйнаг ӕмӕ бетонӕй конструкцитӕн сӕ 90% цӕттӕ у. Аразджытӕ бавнӕлдтой зӕхх раст кӕнынмӕ, амайынмӕ ӕмӕ ӕхсӕнкъултӕ аразынмӕ. Ӕвӕрынц мидӕггаг коммуникацитӕ. Скӕсӕйнаг фарс та кусынц вентиляцийыл. Фидар кӕнынц электрон тыхы телтӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ хӕтӕлтӕ, донӕввонг ӕмӕ канализацийы системӕтӕ. Уӕдӕ ӕддаг бакаст ӕмӕ фӕз дӕр нывыл кӕнынц. Стадионы куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федта бӕстӕйы спорты министр Олег Матыцин. Регионы разамонӕг ын радзырдта арӕзтады къӕпхӕнты тыххӕй. Объекты цӕттӕдзинад у 65%. Срок установлен строительной готовности вот по основным строймонтажу, по основному строймонтажу и так далее 15, ну, мая месяц, 15 мая, я сказал, подача заявки, то есть май месяц. И потом уже значит, комиссия ФС смотрит, приезжает, смотрит замечания. Да, мы их начинаем, соответственно, устранять, но это уже, значит, устранять, и в августе месяце планируем провести домашний матч в соответствии с значит, таблицей. Хорошо, в мае приедем тогда. Дарддӕр бабӕрӕг кодтой ихын аренӕ. Йӕ фӕзуат 32 000 квадратон метрӕй фылдӕр. Ис дзы дыууӕ фӕзы. Аст дарӕсивӕн уаты, 36 бынатӕн хостел спортсментӕн, ӕртӕ спортивон залы иумӕйаг ӕмӕ сӕрмагонд цӕттӕдзинадӕн. Аренӕ кадджын уавӕры байгом кӕндзысты 26 январы. Бабӕрӕг ӕй кӕндзӕн советон ӕмӕ уӕрӕсейаг хоккеист Вячеслав Фетисов. Уазджытӕ суыдзысты ирд цауы ӕвдисӕнтӕ. Бацӕттӕ йӕ кодта Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы сӕйраг балетмейстер Суанты Валерий. Ихы аренӕ байгом кӕныны мадзал у ӕрмӕст проекты иу хай. Здесь всего 4 гектара, еще предусмотрено вот в ту сторону, у нас там будут поля футбольные, общей физической подготовки, беговые дорожки, то есть теннисные, да. То есть спортсменам, которые будут хоккеем заниматься, фигурным катанием, у них есть возможность свои физические данные улучшать, да. А с левой стороны у нас там мы места оставили, если у нас будет очень востребовано, есть возможность пристроить еще одну ледовую арену, точно такой же. Министр йӕ кусӕг балцӕн кӕронбӕттӕны скодта уӕгъдибар хъӕбысхӕсты тренировкӕгӕнӕн центры. Уым федералон бӕрнады разамонӕг, регионы разамонӕг ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны спорты министр дзуаппытӕ радтой спортуарзджыты фӕрстытӕн. Ӕрдзырдтой физкультурӕйы райрӕзтыл, бӕстонӕй ӕрлӕууыдысты спорты алы здӕхтыл дӕр. Олег Матыцин фӕбӕрӕг кодта, регионы спортмӕ ӕргом здӕхт кӕй цӕуы, уый бӕрӕг кӕй у. Уверен, я бы так сказал, что в этом году стадион «Спартак» уже примет матчи футбольные. Мы посетили и готовность оцениваем как достаточно высокую. Видим, что здесь большой интерес у бизнес-сообщества к инвестированию в спорт. Очень важно для нас было услышать мнение спортсменов, тренеров, организаторов по ряду ключевых вопросов развития отдельных видов спорта, в целом физической культуры и спорта в республике. Видим, что здесь профессиональная команда хороших управленцев, здесь хорошие исторические школы сложились по многим видам спорта. И это вселяет надежду, что стратегия будет реализована. Планы большие с точки зрения строительства инфраструктуры спорта. Мы с Олегом Васильевичем эти вопросы обсуждали. Большие планы, мы их уже реализуем. Это по, значит, детский спорт. Да. Мы начали с игровых видов спорта. Сейчас это будет легкая атлетика, я об этом уже сказал, такой же. Дальше мы планируем и с Минобрнауки, и школы бокса в школах, да, и школы, значит, и школы самбо. И вот сегодня еще раз удостоверился в том, да, что нам надо развивать не только присущие традиционные виды спорта, которые у нас есть, да, но и все остальные. Республикӕ федералон центримӕ ӕнтыстджынӕй кусы. Ӕмгуыстад цӕуы спорты райрӕзты фарстаты дӕр. Разӕй нырма бирӕ куыст ис, фӕлӕ бӕлвырд нысӕнттӕ ӕмӕ хӕстӕ нысангонд сты, уый та сӕйраг у. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты цӕуӕг фӕндӕгтӕ сцӕттӕ уыдзысты нысангонд ӕмгъуыдӕй фӕстӕдӕр 2026 азы. Документ равӕрдтой Уӕрӕсейы хицауады сӕрмагонд сайты. Объекты аргъ у 14 миллиард сомӕй фылдӕр. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты цӕуӕг фӕндаджы арӕзтады дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕнтӕ фӕнд кодтой ацы азы кӕронмӕ фӕуын. Проектмӕ гӕсгӕ фӕндаг цӕудзӕн трассӕ Тархонкӕ Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу Алагиры уылты. Горӕтӕй ахизгӕйӕ та ахӕсдзӕн Московское шоссейыл. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног трассӕ фадат ратдзӕн транзитон транспортӕн хорз уавӕртӕ саразынӕн, уыимӕ ма горӕты уынгтӕ хӕдтулгӕтӕй ссӕрибар уыдзысты. Ног фӕндаг ма хорз хъомыс у экономикӕйы къабазы райрӕзтӕн. Дзанайты Барис фембӕлд Татарстаны республикӕйы делегациимӕ. Йӕ сӕргъы субъекты хицауады сӕрдары хӕдивӕг Василь Шейхразиев. Республикӕйы хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтытӕ сты ахсджиаг, фидар кӕнынц хӕлардзинад, культурон ӕмӕ экономикон къабазы ахастдзинӕдтӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕры 100 адӕмыхаттӕй фылдӕр. Регион аразынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй иууылдӕр цӕрой хӕларӕй. Ахӕм хӕс ӕвӕры республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Тӕтӕйрӕгтимӕ нӕ бӕтты хъӕздыг истори, культурӕ, традицитӕ. 30 азӕй фылдӕр республикӕйы ӕхсӕнадон царды зынгӕ бынат ахсы тӕтӕйраг националон-культурон ӕхсӕнад. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны хицауад дарддӕр дӕр архайдзӕн культурон хӕзнатӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ парахат кӕныныл. Василь Шейхразиев куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Татарстаны разамынды фӕнды дыууӕ республикӕйы хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ фидар кӕнын, хицауад цӕттӕ сты комкоммӕ ныхасмӕ ӕмӕ ӕмгуыстадмӕ. Уӕрӕсейы парахат кӕны мӕргъты грипп. Ныртӕккӕ ӕнӕмӕнг у низ ма руадзыны мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын. Биологон ӕдасдзинады фарстатыл ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрады. Мӕргътӕдарӕн хӕдзарадты хицӕуттӕн ма иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, низ ма руадзын йе сдзӕбӕх кӕнынӕй ӕнцондӕр кӕй у, уый. Республикӕйы ветеринарийы управленийы разамонӕг Кокуаты Сослан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фарон бӕстӕйы рабӕрӕг мӕргъты грипп 74 цауы. Ацы аз ӕртӕ, уыдонӕй иу Белгороды, дыууӕ Воронежы областы. Вирус парахат кӕнынц хъӕддаг ӕмӕ фӕлтӕхӕг мӕргътӕ, арӕхдӕр бахӕццӕ хӕдзарон кӕрчытӕ, бабызтӕ ӕмӕ хъазтыл. Ӕмбырды фӕбӕрӕг кодтой, ветеринарон домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ уавӕр бирӕ хуыздӕр уаид. Регионы цы мӕргътӕ ис, уыдон сты 600 минӕй фылдӕр, уыдонӕй хи хӕдзарадты 280 мины, ӕхсӕнадон секторы та сты 335 минмӕ хӕстӕг. Клиникон ӕркаст сын кӕнынц ӕппыныдзух, уӕдӕ маргъдарыны продукцимӕ дӕр цӕстдард ис, нӕ базарты тӕрхӕджытӕм бахауынц ӕрмӕст ветеринарон домӕнтӕ, документтӕ кӕмӕн ис, ахӕм ӕйчытӕ ӕмӕ дзидза. Ӕртӕккӕ нӕм мӕнӕ кӕрчыты грипп кӕй у, уый нӕма ис, фӕлӕ уыцы ӕртыккаг совещани уый тыххӕй скодтам, цӕмӕй уыцы грипп ма уа, цӕмӕй цы низтӕ цӕуы абон кӕрчыты, уыцы низтӕ хӕстӕг ма ӕрбацӕуой, кӕрчытӕ чи дары, уыцы предприятитӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй абон уыдис нӕ ӕмбырды сӕр. Мах кӕрӕдзи фехъуыстам, карчы куыст чи кӕны, уыцы адӕм уыдысты абон ам республикӕйы ӕдӕппӕтӕй, радзырдтой, цы фарстатӕ сӕм и, цӕуыл кусынц, цы сӕ зӕрды цытӕй дарддӕр аразын. Мах, министрады кусджытӕ, стӕй Россельхознадзоры, стӕй ветслужбӕйы, цыдӕриддӕр нӕм ис нормативный базӕ, уыдон иууылдӕр радзырдтам нӕ каркдарджытӕн. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ирон лӕппуты лӕгдзинад ӕмӕ сгуыхтдзинӕдты тыххӕй ӕрвылбон хъусӕм. Ӕрӕджы алагираг лӕппу Агънаты Ростиславы ӕхсардзинады тыххӕй ӕгас бӕстӕ базыдтой федералон телеканалты фӕрцы. Уый нӕ ныууагъта тӕссаг уавӕры йӕ ӕфсӕддон хӕлӕртты тохы быдырӕй ӕдас ранмӕ йе ккойы 8 километры фӕхаста йӕ цӕф ӕмбӕлтты. Хъӕбатыр лӕппуимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ацы ӕхсызгон фембӕлдмӕ мад ӕмӕ фырт бонтӕ нымадтой. Маринӕйӕн йӕ зӕрдӕ ӕрбауынгӕг, а дунейыл цыма дыууӕйӕ аззадысты, афтӕ кӕрӕдзиуыл ныттыхстысты. Дзуринӕгтӕ сӕм бирӕ ис, фӕлӕ ныййарӕг йӕ бӕлццонмӕ нымдзаст, нӕ йӕ уырны, йӕ къонайыл кӕй сӕмбӕлд, уый. Ай мӕ ныфс мӕ мӕ цард. Уӕздан ӕмӕ хуымӕтӕг, йӕ аууонӕй дӕр ӕфсӕрмы кӕны, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм лӕппу. Кӕд царды фӕлмӕн адӕймаг у, уӕддӕр удӕй фидар разынд, равдыста лӕгдзинад, нӕ ныууагъта тӕссаг уавӕры йӕ ӕфсӕддон хӕлӕртты. Тохы быдыры ӕдас ранмӕ йе ккой 8 километры фӕхаста йӕ цӕф ӕмбӕлтты. Алагираг лӕппуйы ӕхсардзинады тыххӕй ӕгас бӕстӕ дӕр базыдтой федералон телеканалты фӕрцы. Твои отваги наших военных. Рядовой Ростислав Агнаев спас несколько своих боевых товарищей. В ходе столкновения с противником они получили ранения. Ростислав помог им эвакуироваться, оказал первую помощь и уничтожил троих боевиков, которые пытались взять наших военных в плен. Ростиславы нӕ телеканал дӕр куы бацагуырдта, уӕд нӕ разы кодта фембӕлыныл. Диссагӕй ницы бакодтон, мӕ бынаты алчидӕр афтӕ бакодтаид, зӕгъгӕ. Ӕз ахӕм адӕймаг дӕн, мӕ фыдыбӕстӕ кӕдфӕндӕр хъахъхъӕндзӕн. Нӕ бон цы уыди, уымӕй сӕм фӕкастыстӕм. Ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕ уыди. Знаг нӕ, фӕлӕ ма уыцы суткӕ боныхъӕд дӕр сӕ ныхмӕ фӕци. Мит ӕмӕ дымгӕ нал ӕнцадысты, фӕлӕ ӕхсарджын лӕппутӕ сӕ размӕ ӕвӕрд нысӕнттӕ сӕххӕст кодтой. Сахастам уже сын перевязкӕ детӕг скодтон, сын дзырдтон, отвлекаться кодтон, цӕмӕй сӕ цӕстӕ, ну, сӕ цӕстӕ кырх кӕнынц, уӕд моментӕй вӕййы ӕмӕ чидӕр, ну, нал райхъал вӕййы. Мӕ ӕз сӕ постоянно семӕ дзырдтон, 8 километры кӕцыдтӕн, уый семӕ дзырдтон, мӕ дзырдтон, ну, цал сывӕллон дын ис, цал кӕм цӕрыс, цы кӕныс, афтӕ цал азы дыл цӕуы. Ацы цаутӕ мысын Ростиславӕн ӕнцон нӕу. Нӕ уарзы йе фсӕддон хъуыддӕгтыл дзурын, фӕлӕ йын ацы сгуыхтдзинад фыццаг нӕу. Знаджы ныббырсты рӕстӕг сӕ сӕрмӕ ныхмӕлӕууӕджы коптер зилын райдыдта. Ростислав уымӕ дӕр сарӕхст, уыцы рӕстӕг иннӕ ӕфсӕддонтӕ сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодтой. Иу фарс ӕмбӕхстӕ мӕ уый дӕ фӕстӕ рацу-бацу кӕны. Мӕ иннӕ раз, иннӕ афтӕ ратах-батах кодтон мӕ моменты афтӕ рауади мӕ минометӕй накрич кодтой. Сӕ бон уже ницуал смӕсты сты. Дзаг камикадзе систам фӕстӕ квадрокоптер заглушить кодтам ӕмӕ сӕ бон ницы уыди, мӕнӕ минометӕй накрич кодтой. Минӕ схъис сӕмбӕлд Ростиславы егъау тугдадзины тӕккӕ цур. Лӕппутӕм дӕр йӕхи фӕхъӕддых кодта, рыстӕн фӕрӕзта. Фӕхӕццӕ кодтой Севастополы дохтыртӕм, скодтой йын операци. Уый фӕстӕ йӕ арвыстой Мӕскуымӕ. Алцыдӕр хорз у, дӕ зӕрдӕ ма хсайӕд. Ацы ныхӕстӕ-иу Ростислав йӕ мадӕн ныфсытӕ ӕвӕрдта. Цы цаутӕ йыл цыд, уыдоны тыххӕй ныййарӕгӕн нӕ дзырдта, ауӕрста йыл, фӕлӕ мады зӕрдӕ зонаг у. Изӕрӕй къуырисӕрӕй дзырдтон, ме сообщени фыстон, мӕ мӕ чызгӕн афтӕ бакодтон, зӕгъ, мӕ чызгӕн цыдӕр мӕ лӕппумӕ мӕ зӕрдӕ тынг зӕгъын афтӕ дзуры. Мӕ зӕн цӕй ладно, ӕвӕццӕгӕн зӕнтасӕн зӕгъын связанный мӕ зӕн уый тыххӕй нӕ йед кӕны. Ныр уӕддӕр мӕ зӕрдӕ йед кӕны, ӕмӕ мӕм дыккаг бон изӕрӕй мӕ племянник ӕрбадзырдта, Маринӕ ма тыхс, все дзӕбӕх у, алцыдӕр мӕ уже сразу дӕр фӕкъӕпп кодта мӕ зӕрдӕ, мӕ лӕппуйыл цыдӕр хабар цыди. Ӕнӕхсӕв мыл кӕд сбони нӕ зонын, уӕддӕр мӕ фӕстӕ мӕхи къухтӕ мӕхимӕ райстон, зӕгъ, мӕ сывӕллӕттӕн скуы уӕд цы хъуамӕ фӕуой. Иунӕгӕй сӕ схъомыл кодтон 11 азы, сӕ фыд 11 азы размӕ амарди. Ӕмӕ сӕ иунӕгӕй фӕхъомыл кодтон. Ӕз тынг бӕрзӕндты хӕссын. Значит, афтӕ хъуыди. Йӕ лӕппу уӕззау цӕф фӕцис, зӕгъгӕ, уый куы базыдта, уӕд ӕм Маринӕ атагъд кодта Мӕскуыйы медицинон центрмӕ. Сылгоймаджы фарсмӕ балӕууыд йӕ куысты разамонӕг Хӕдарцаты Зауырбег. Нӕлгоймаг ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр йӕхимӕ райста. Хуыцаумӕ бакувын ӕмӕ Хуыцау хъахъхъӕны. Хуыцаумӕ дӕ кӕнӕ бахъахъхъӕдтаид. Ӕз мӕхи цыфӕнды хъахъхъӕд дӕр кӕнон, уӕддӕр дын Хуыцау цы зӕгъа, уый уыдзӕн. Дыууын цыппараздзыд Ростислав царды уӕз банкъардта ӕртындӕсаздзыд лӕппуйӕ, уӕд баззад ӕнӕ фыдӕй. Лӕппу йӕ лӕг рауад, сывӕллӕтты хистӕрӕй ӕмбӕрста, йӕ бинонтӕ ныр уымӕ кӕй кӕсдзысты, уый. Сидзӕр мӕгуыр у, фӕзӕгъынц. Афтӕ рауад сӕ хъысмӕт бирӕгъзӕнггаг бинонтӕн дӕр сӕ хӕдзар басыгъд. Ӕрцардысты Алагиры ӕмдзӕрӕны, ӕмӕ ам Ростислав бацыд райдиан скъоламӕ дӕр. Ростик кӕм бадтӕ, ма хъуыды кӕныс ам? Ам бадтӕ, уым бадтӕ. Мӕхи Ростик, зӕгъгӕ, афтӕ Челӕхсаты Жаннӕ абон дӕр хоны йӕ раздӕр ахуырдзау Ростиславы. Хорз хъуыды кӕны цӕрдӕг, уӕздан, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ хуымӕтӕг лӕппуйы. Райсомӕй телевизор скусын кодтон куыстмӕ цӕуыны размӕ мӕ фехъуыстон ирон мыггаг. Мӕхи куыстытӕ кодтон, фӕлӕ мыггаг куы фехъуыстон, уӕд ӕм мӕ хъус бӕлвырддӕр ӕрдардтон ӕмӕ нӕхи Ростик разынди. Иосы боны размӕ мӕм ӕрбацыдис, фӕныхӕстӕ кодтам, фӕлӕ йе сгуыхтдзинады тыххӕй ныхас дӕр не скодта. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ йӕ уӕздандзинадыл дзурӕг у. Ахӕм уӕздан сывӕллон уыдис, мӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмӕй баззади. Ростислав скъола каст куы фӕцис, уӕд ацыд ӕфсадмӕ, службӕ кодта Нарафаминскы. Уый фӕстӕ бафыста контракт ӕмӕ йӕ арвыстой Стъараполы краймӕ, куыста Буденовскы. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайы йӕ райдианӕй. Ивгъуыд хуыцаубоны сӕ хъайтары номыл Агънатӕ скодтой ӕртӕ чъирийы. Хъӕриу Уастырджи, Куырттаты коммӕ дӕр кӕсы мӕ Уӕлладжыры коммӕ дӕр, Мӕскӕмттӕм кӕсы йӕм хорз арфӕгӕнӕг Хуыдайы ахӕм арфӕ дӕр сын ракӕ. Дзылӕй дӕр иннӕтӕй сӕрӕндӕр уыд, йӕ бакаст дӕр ахӕм уӕлдайед уыди, цума кӕнын нӕ хъуыдыйӕ дӕр афтӕ уыд. Цӕхӕрцӕст куыд фӕзӕнц, мӕнӕ саджы фисынтыл амад лӕппуйы ахӕм лӕппу. Нӕ зивӕг, фӕстӕмӕ дӕм не сдзурдзӕн. Тӕргай кӕнын нӕ зоны Ростик, ахӕм гуырд у, ахӕм хъӕбул у, мӕ сыхы хсӕн дӕр ӕй сыхдӕрӕй бирӕ уарзынц. Дыууын цыппараздзыд Агънаты Ростислав ныридӕгӕн хорзӕхджынгонд ӕрцыд ӕхсардзинады дыккӕгӕм къӕпхӕны майданӕй. Тагъд рӕстӕджы ма райсдзӕн ноджыдӕр иу йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Мелыккаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Традицион националон музыкӕ йӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ авналӕнтӕ ирон культурӕ музыкалон композицитӕй хъӕздыг у. Нырыккон хуызмӕ йӕ чи хӕссы, уыцы фолк-группӕтӕ дӕр фылдӕр кӕнынц, аргъ сын чи кӕны, уыдоны нымӕц дӕр рӕзы. Цӕгат Ирыстоны ӕрыгон къорд рагон бал фӕсивӕдӕн традицион ирон музыкӕ сцымыдисаг кодта. Уымӕн ӕвдисӕн сты сӕ концертты аивадуарзджытӕй дзаг залтӕ. Дыууын ӕхсӕзӕм январы та къорд архайджытӕ сӕ курдиат лӕвар кӕндзысты, стыр аргъ сын чи кӕны, уыдонӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Зӕрдӕйӕн ӕхсызгон уӕздан симды зӕлтӕ, цӕмӕй мелоди хорз рауайа, уый тыххӕй иумӕ фӕцӕгъдынц сахатгай. Музыкалон инструменттӕ сты рагон, алчидӕр сӕ равзӕрста зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Национ уадынгӕрзтӕ сӕм зӕгъӕн ис ӕмӕ иууылдӕр сты. Ацы фӕндыр скодта Деметы Зауыр. Мӕн ацы дыууӕ дала фӕндыры дӕр Зауыр скодта, хъисын фӕндыр дӕр ёй. Мӕн ацы хъисын фӕндыр Гӕлӕуты Валейы конд у. Къӕрцгӕнджытӕ Гуыцмӕзты Урсанбег, Мӕн ацы дыууӕ дайрайы балхӕдтам интернеты, уымӕ гӕсгӕ чи чи мастеры ном нӕ зонӕм. Дыууӕ гуымсӕджы лалым уадындз, ацы лалым уадындз нын балӕвар кодта Денис Сухой, зӕгъгӕ, белорусаг ӕрмдӕсны. Ӕмӕ мӕнадон сты уадындзтӕ. Ӕрӕджы сӕм фӕзынд ӕнахуыр музыкалон инструмент хъырнӕг уадындз. Бакуыста йыл Антон Платонов, аразгӕ та йӕ скодта къорды уӕнг Дзаболаты Вадим. Мелодитыл адӕм цы хуызы сахуыр сты, афтӕ сӕ нӕ цӕгъдынц фӕсивӕд. Музыкӕ йӕ мидбынаты нӕ лӕууы, хъуамӕ йӕ авналӕнтӕ парахат кӕной, зӕгъынц къорды уӕнгтӕ. Ис сын сӕхи репертуар, арӕзт у цалдӕр хайӕ. Мах цӕгъдӕм Нӕ сабибонтӕй цы ирон музыкӕ цыди нӕ зӕрдӕмӕ, ой, нӕ бал конд ӕрцыд цалдӕр азы размӕ Лалыты Хъазыбеджы ӕххуысы фӕрцы. Уый нӕ рымбырд кодта, уый дӕр нын радта ном. Ӕлборты Феликсы чиныджы цыдӕриддӕр инструменттӕ ис, иууылдӕр махӕн арсенал сты. Къорд рагон сӕвзӕрд дыууӕ азы размӕ, ныры онг рауагътой дыууӕ ӕмбырдгонды. Ссарӕн сӕ ис алыхуызон музыкалон фӕзуӕттыл интернеты. Уӕдӕ Цӕгат Ирыстоны хъӕутӕ ӕмӕ сахартӕй кӕм нӕ ацагътой, ахӕмтӕ дӕр бирӕ нал ис. Ӕрӕджы сын концерт уыд Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты оркестры залы. Иннӕ равдыст дыууын ӕхсӕзӕм январы. Фӕсивӕд фӕнд кӕнынц ӕртыккаг альбомыл райдайын кусын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Мелккаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.